Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawr aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, daefzir lavmuiq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Nawr nawq-euq daefzir-anr tafler-awr nae, nawr parnya lawnmr-aq, aqjeq parmawf nya. Nawr khanqlanr-eu jeq hawr-eu guv-eu jeq-anr ghaqler mawf mir-a lor. Yawqghaq navluf tiqjeqzaq-anr maqngeur nar, tiqjeqzaq-anr muiqlar parlar mawf-eu jeq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae daefzir maq lavpar nya-eu nga. Yawqghaq navluf muiqlar parlar mawf mae. Yawqghaq navluf aerghaqni dawq heudawq narhaq-eu mae. Ngar muiqlar parlar mawf-eu khawf, aqjeq ghae-eu maqmuiq maqpar lar nya-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui myaqni parlar mawf khawf, parlar nya-eu ghaq hawr-eu baoq maqanr-eu uqtaf, aqjox-aer yapar-eu nga laer maqsiq nya-eu mirnae maqparlar nya. Parlar-eu garma parpov-eu khawf, yawawq awq-aer ghae-eu maqsaq-eu garma yawkawr yawawq yawpyar pov-eu mae. Par-eu laer laejae khawf, ghawqmyanr maqghae-aer byaer-awr, yawoer-anr par ghofpov khof-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq-anr ghoe-awr, mirtsaq khoertav nae khavdzaeq dzaeq-eu ghaq hawr-eu huiqdzaeq dzaeq-eu baoq-aq, Sanqpaq Yeqsur shir-euq khawf bi ghofdaef lar-eu baoq khoer mae. Teumirnae nawr Miqyaer-euq baoq khoer-anr ghoe-awr jan-awr hageuf nar, nawr nawq-euq daefzir muiqlar parlar nya mae. Mirtsaq khoertav aqdui-euq daefzir-anr taf-eu jeq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr aqyawf shir-euq khawf bi ghofdaef lar-euq baoq-anr siqnya-eu heu mae. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Nymq-mr-aq, Kali-anr khawf, aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr khawf ngar siqmawf mir-a. Ngar khawf ghofdaef lar-eu jeq-anr yanya ni, Kali daqluf-eu shaqdui yanqdui dui-eu deuq-anr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer awqdaq cawqdaq cawqdaq-aer, aqyawf shir-euq lof-aer durlarni daefmawf mir-a laer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 19-anr 23, yawhuiq 1 yawnyir 19-anr 23 lafkhoer khawf hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv paq-aer-eu, heu uqtaf, aqyawf-anr jan-eu aqduimaf-euq gharduq maqaer jircoer ni, aqyawf-euq baoq arnavni huiq nga laer nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf baoq khoer nae huiqdui khavdui dui-eu deuq mrluf sharluf mae. Baoq khoer-aq, Kali-anr bi ghofdaef lar-awr, Miqyaer aqyawf-anr mq khoertav aqyawf-euq armar pawpav binuir-euq mae. Kali-aq, uvlanr-eu deuq khoertav maqaer, baoq huiq-eu deuq-euq khoertav maqaer, ghaqkhav-eu deuq-euq khoertav maqaer, sanqpaq dawqtawvluf-eu khoertav maqaer, tsawrmyanr kharmyanr taq-euq dawqtawvluf-eu khoertav maqaer, heuzir lafkhoer khawf, aqkar karzir lafkhoer khawf, huiqdui manrdui dui-eu mae. Heuzir laer aer-eu heu-aq, guiqlanq yawdzanr aryamq-eu zir heuzir mae. Aqkar karzir laer aer-eu-aq, guiqlanq yawdzanr aryamq-eu zir heuzir jir-awr, Miqyaer mirkhanq-anr yakeuv ler-awr ya uvlanr-eu aryamq mae. Miqyaer nae yawqjeq navluf-anr Kali-euq uqmov bijawr bijav-euq mae. Khoeruqtaf, Kalizaq armur-anr khartaf-euq yawqjeq navluf-eu khoertav aqyawf-anr uqduq lof-aer bipyeuf lar-euq mae. Kalizaq armur-aq, Kali-euq ghawrmawr mae. Aqyawf ghawrmawr khoer-eu lafkhoer tiqbyan jawr-eu lof-aer, yawqjeq navluf byanlarni khawf aqyawf janr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqlaqsar dawq baoq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu dawq heudawq-aq, maqpur miqsiq hawr-eu miqdzaq bifduq laer aermawf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq baoq heu-aq, aqdui nae mr-euq maqmuiq-eu yawlaeq yawca, iqbax yawjawf, yawbanq yawmuiq dawqtawvluf-anr lavcawv jir-awr, bimuiq bidzaq lar, yawmuiq jeq yawshaef bibyalar-eu gar aermawf-eu mae. Miqyaer-euq baoq heu Sanqpaq Yeqsur lafyaq-anr kamq shir-eu smq nan smq mir nar, bi ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, Miqyaer Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq anr-eu mirnae, nawr ghaq baq-awr muiqlar parlar mawf-eu jeq-anr bimuiq bipar lar nya-eu baoq anr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq heu-aq, dzeurlar-euq maqmuiq maqjaq-eu mr-eu jeq-anr hawr-eu, iqnan aqdui nae mrbanq-eu jeq-anr shifbyov nya-awr, gardzaq garkawv-anr bi ghaqler nya-eu uqtaf, aqdui-euq daefzir lavmuiq lavpar naeqlaf nya-eu baoq anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq baoq-aq, dzeurlar-euq jeq-anr shifbyov nya-eu mae. Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq baoq khoer-aq, shir-eu jeq-anr buf-ir cawv-ir-eu jeq-anr ghaqler-eu lof-aer, nawq-euq daefzir-anr taf-eu dzeurlar-euq maqmuiq-eu yawbanq yawlaeq yawca, iqbax mr-euq yawjawf yawlaef yawdoer dawqtawvluf-anr shifbyov lavbyov nya-eu baoq anr-eu mae. Shifbyov-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, shifdzae-eu, kawvpyav-eu, lavbyov-eu, tsiqshawr dzae-eu gar aermawf-eu mae. Yawjeq majeq aerngae, nawr nawq-euq naqbo khmqmaq yawjawf laef-eu tsiqshawr dzae nar, tiqjeq-iq maqlaef ni burcoeni shawrjaev ni ghae-eu maqngeur-a lor. Teugar dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr myawq tiqjeq nav mr-eu mrghaq-awr hawngae, nuikhanr maqshir nar, ardanq parbae pov-awr parmr parmawf-eu maqngeur nya lor. Teugar durni, nawr nawq-euq daefzir-anr hawkhof ghae ngae, yawqhar yawqha nuikhanr maqshir, laqkhaq maqcaer-eu noeqlaeq ngaeqlaeq-eu jeq mrbanq-awr ghaq ba-ir-eu jeq jav taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqghaq nav dzeurlar-euq yawlaeq nae bi uvlanr taq-awr, maeqhu paw maqle ganr ghae lef nyani dzeurlar-euq jeq nae bi paftawf taq-awr, ghawqshar shaq-aer daefluf-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq ghawqshar shaq-aer yawqhar yawqha nuima cawv-eu lafkhoer, heulof-aer ghae-eu dawq deuq taef-aer ngaeqngaeq-aer daefluf-eu mae. Ngar khoerlof-aer maqjanr lawnmr-aq, ghaq law hawr ngaq. Ngar heulof-aer mr lawnmr-aq, ghaq-euq law hawr ngaq. Maqngeur nar, ngar mrlaeq-euq mirnae maqshir tiqyir yadaq mae laer dzeurlar-euq jeq nae khaeq-awr khav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr teulof-aer taef-aer yadaef mae laer Miqyaer aer-eu maqngeur-a. Aerkhawf, dzeurlar-euq yawbanq yawlaeq baqdanae nuima nar-awr nuima cawv-eu jeq-anr nae buq-ir nya mae laer, Miqyaer aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr aqdui-anr aernaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 14, yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, aqdui khoertav iqbax taqluf-eu sanqbof khoer-anr aqyawf shifdzae-awr, lafyaq khoertav taftaeq byov-euq mae. Yawhuiq yawmanr-eu jeq-anr maqaer, baoq yawhuiq yawkhav-eu jeq-anr maqaer, aqyawf luvdov-awr, aqcawq khoer nyiq jeq-anr mawrnya ni byacaevni panmaeq naeq-eu mae. Lafyaq baqdanae aqyawf khoer nyiq jeq-anr ghaqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, dzeurlar ngae aqdui nae mrbanq mrlaeq-eu dawqtawvluf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr kawvpyav-awr shivbyov dzaejir-eu ma laer aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nawq nae mrbanq mrlaeq-eu yawqjeq navluf-anr siqnya mae. Aerkhawf, yawbanq yawlaeq khoerdeuq baqdanae dar-eu laer maqngeur-eu, yawbanq yawlaeq khoerdeuq-anr lavbyov-eu laer oe-awr, lafyaq khoertav aqdui-euq gharduq shirdan naeqlaf-eu mae. Aqdui aqyawf-anr jan-awr, aqyawf jawrgar lar ngae, dzeurlar-euq maqmuiq-eu dawqtawvluf shivdzae jir naeqlaf-euq mae. Yeqlaqmir yawhuiq 31 yawnyir 34, yawhuiq 31 yawnyir 34-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr siqnya larni tiq ghaq tirghaq maeq-eu tsov-eu maqpar lof-ar. Aqjeq mirnae aernar, huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf ngaq-anr siqnya jir taef-a. Ngar aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr, ngar aqyawfmaf-euq yawlaeq maqpar noeqtaq ma laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui aqyawf jawrgar lar-awr laeq-ir-euq jeq aerdov-awr, laeqbymr tawv-eu lafkhoer iqbax sharpyaeq ngae, aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq laf-euq mae. Khoernar, Miqyaer aqdui-anr hawngae, tiqjawr-iq tiqjeq-iq maqmr laeq maqmr ca haw-eu lof-aer hawnaeq laf-eu mae. Heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Teumirnae jan-awr khageuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqjeq mirnae jeular-eu jeq-anr siqbyov nya-eu ta. Jeular ngae, aqdui nae mrbanq mrlaeq mrca-euq yawbanq yawlaeq yawca iqbax-anr Miqyaer aqjeq mirnae siqbyov nya ta laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir ngae, arsaq saq ngae, saqsaq saq-eu dawq aqyawf aqjeq laer aer-awr saq ta. Ngar gar mrluiv jir ma laer aer-awr, uqduq gaqmof le-awr saq caev-euq mae. Ngar gar mrluiv jir ma laer aer-eu dawq heudawq-aq, arpoeq bif dzeur ma, jirjov coeqcaev ma laer aermawf-eu mae. Teumirnae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-eu arpoeq bif jir-awr coeqjir-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, jan-eu tsawrhaq-euq khoertav iqbax jirjov maqpar dav mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 1, yawhuiq 8 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr yashir taef-a laer yarkhaq dar gar maqpar yadaq-a. Aqjeq mirnae aernar, iqbax baqdanae aqdui shir-eu geuv gar Yeqsur Kali aqdui gharduq shirdan naeqlaf dzeur-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr byaerghaq-awr ngaer jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr maqbyaer-aer maqngaer ni yurkhof-awr parcan tershiq lor. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 13, 14, yawhuiq 3 yawnyir 13, 14 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar-aq, tiqjeq-anr noeqtsov taq-eu taefma. Khoer-aq, jeular-euq deuq-anr ngaer-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr taeluf ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer mq khoertav-euq lafsawq yurlar-awq laer Miqyaer kur-eu mae. Ngar lafsawq khoer-anr yanya ni, arpyar-anr khawtsov taq-awr dawrcoeni caevghae luf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeq dzeur ghaq-eu mae. Nawr khawf, yawqhar yawqha iqbax pyaeq-awr ngaer-awq. Jeular-euq nawqnae mr-euq iqbax yawjawf maqmuiq maqshawr-eu jeq-anr, Miqyaer-euq baoq nae siqbyov jir-euq mae. Aerkhawf, nawr Yeqsur-anr maqsiq nya-aer, aqyawf-anr maqghoe maqjan nar, nawq-euq iqbax nawr maqnoeqpov maqnoeqpar nar, aqyawf maqsiq byovnaeq laf nya siq. Teumirnae, nawr nawq-euq iqbax-anr noeqpov noeqpar nar, nawqnae mrdzeur yaf-eu deuq-anr Miqyaer siqbyov jir naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awq. Aqyawf-anr janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghofdaef lar-eu baoq-aq, gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu mae. Miqyaer-euq baoq, ghofdaef lar-eu baoq-aq, aqdui-euq daefzir-anr lavcoeq lar-eu gardzaq garkawv-anr ghaqler nya-eu mae. Yawqghaq navluf gardzaq garkawv yapuq yamawr-eu mae. Mirtsaq heu khoertav lmqbymr-anr maqngeur nar, gardzaq garkawv maqjav-eu jawrduq-aq, maqpov mawrnya-a. Yawqgar navluf gardzaq garkawv jav mae. Aqdui sharnoeq ngae, gardzaq garkawv jav-eu maqjav-eu khawf, khoernav maqtser jav gar aq jov-aer janr-eu laer aqdui ya sharnoeq dzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqha-euq ghaq-anr hawr-eu yaqsiq tsawrganr-anr ghoe-awr, gardzaq garkawv-anr ghaqler ni laejae ngae, ghaq baqlar-awr noeq maqdov ni zanqler-eu yawmyaq mir-a. Aerkhawf, Jarlif aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 7, yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer hawsher. Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui-anr shaqzanq gardzaq garkawv maqbi keuvle ni tiq ghaq-iq maqjanr nya-a. Aerkhawf, keuvle ngae nuima aq jov-aer taq-eu laer, yawqha-euq nuima-anr yawqha joeqdzaq yamr nya mae. Shaqzanq keuvle teurle ngae, Yawqha-euq jawqlawq jawrlawr-aer jav gar-anr maqngeur-eu, Miqyaer-anr taef-aer hawtsov taq-awq. Miqyaer-euq sarjax-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awq. Kalizaq, Kali-euq lafkhoer yawqhar yawqha ngar aqsurghaq le laer siqnya-awq. Miqyaer-euq sarjax-anr maqngaer nar, maqghaqler nya-eu tiqjeq maqjav-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, jawrle. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq zir-eu lorguv. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.